Tening xane fodir fo ñaal 16 fo ñaal 6 no xol janvier o xiid 2024. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig, moƴta fogol na xaƴta in yiif na Zik FM 89.7. Mbanu yaare jam to kum gidma Roog, julli no tuleer o tedu xe alayhi salatu wasalam, gidma faap fa yaay. Jegaam o ɗaayo maak dako xet fo nuun meen ne i mertuna tening fu fadna 22h30 dam 0h no émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7. Gidim fop, jok fop a njal, xeɗan fop itam jam fo salam, nda numtu itam xeɗana Roog o yaal o maad o paax te rabdanama nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa ada fo kilifa cosaan ka, xeɗan Roog a miñ na den paam in, nda itam we adooxna Roog a wasana den pakaad den to a wan na den na mbela ɓuɓula arjana, nda itam ɓasil den a xaƴna a ciiñ Roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wano cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka, xeɗan Roog o yaal a safara. Kam naga wa mbin no maad, xeɗan Roog a gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne, nda faw itam ne meran ma layta we tedanga ɓis na gilla saax, xeɗan Roog xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog sereer, o kiino kiin fo ma fodoona. Deɓandonga sinig Aliou Badara Dieng fo Mbay Kaloma Ngirwang a ngeɗanang itam o yeng jam fo ɓasil ne. Fileek nu ande itam mi fo ten a refa tening fu fadna na Zik FM, nda itam arxemes fu fadna na Sen TV, te ref Mbay Kalom o yaal Kalom bo i njom fo ngoɗa um xaƴ kan taxir wo fog sereer, o fi'angaan i sogo ndok no kirin ne boya 0h a fad ka felanga Roog o yaal. Kalom Mbay, yaal Kalom Diouf, nu yaare jam. Nu yaare jam Aliou, xirwa xong. Joka njal. Jaɓaxong itam no kirine leyange mbaar oxe na jam. Alhamdulillah, gidma Roog a paax. Aca simna xong, xirwong. Joka njal a paax. Ac maaga ka itam simin waxtu feeke wena nan gilwa in fop, o kiino kiin rek simnang no gonof fo simangolof, simna we ndefna kam pin ke, mu kiina waag na ref rek simnang. Simna itam kilifa diine, kilifa aada ke ndefna saate fe, sakwana den ñaan na den Roog a wasa den mbamir in. Simna kilifa ke ndefna meeke itam de media, ñaana den ndam Roog a wasa den mbamir in. Simna we mbugit na calel ke, o kiino kiin tam i simnang no gonof fo simangolof, simin we ndefna no mbina, simin we ndefna tafil fe. Waxtu feeke im leya fo we ta a mbad fa jam, wena ngarida in yasam o yaal oxe fi de mbadid fa jam. We ando naye den jirane ndeer hôpital ke fo pin ke, yasam o yaal oxe fi itam de mbod fa jam. We ando naye den adwu, Roog o yaal oxe jegala den, a wasan pakaad den. We ndefna itam no ɓay no maad, Roog a suta den maaga, a dak den no ɓasil ne. We ndetna itam gila saax, a ndanig ma toole den, yasam da ndakwiid na saate fe, to ku da ngotit ka maaga itam te ref ka na malka den. Aliou, xaye tening i ndefu le 22 janvier 2024, meke itam émission Kam Ɓasil, meke na immeuble Abdou Fatah Mbacké, na radio Zik FM Dakar 89.7. O bug na studio El Hadj Mansour Mbaye, o bug na rok itam kam émission ne, ko composer ka rek no numero ke ando naye den ndefu serveur vocal na Zik FM Dakar, na 88 628 89 90 o bos 1, mbala 88 628 28 28 o bos 1, o daawa in en direct. Aliou Badara Dieng fo Mbay Kalom, mu kiina waag na ref rek nan gilwa in, i simnang no gonof fo simangolof. Aliou, i simna fop, i ngaƴe o leŋ. Joka njal. Zik FM Dakar. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom. 22h32 na Zik FM 89.7 a layan nu mbaga ndokiid na 88 628 89 90, 88 628 89 90, o bës 1 fadiid na Zik FM Dakar, it no 88 628 28 28, 88 628 28 28, ndiik o bës 1 fadiid na Zik FM Dakar. 22h33 i mbad ngel na som ret o tew o maak oxa Maam Yande Kodou Sene, ndigil a god a kida ka itam a yoqa kama qeeñ no seereer dan lang ka somb a ɓuuɓ tokum i ndet ndako numtuwiid. Zik FM. Zik FM Dakar. Makwele Maïdou Bada Mojandiglo. Yandare yo Maïdou Bada Mojandiglo. Kur Mari yo Maïdou Bada Mojandiglo. Yandare yo jogoji Senghor ndiglo. Yandare yo woli man waya kan ndiglo. Mbad man o Maïdou Bada Mojandiglo. Man Biram Jogo Maïdou Bada Mojandiglo. Zik FM. Biram Joob lam ñoxo zan gi Njóob Joob ndiglo. Man Biram Joob teeñ kura zan gi Njóob Joob ndiglo. Kor maye yo Maïdou Bada Mojandiglo. Mam Semo Joobo Maïdou Bada Mojandiglo. Mam Semo Joobo teeñ a yoqandu fiin ndiglo. Mam Semo Joob ka bay fa teel a reer Joob ndiglo. Mam Semo Joob o ndeɓonga naxaar Joob ndiglo. Mam Semo Joob ka xara teel a reer Joob ndiglo. Xar Yàlla Joob a laxa dooxa ñaame ndiglo. Xar Yàlla Joob a laxa dooxa ñaame ndiglo. Xar Yàlla Joob ka sin galoo la xaar Joob ndiglo. Aji selbe Joob aji selbe loola ndiglo. Mbayo mbay borom jengu leen Joob ndiglo. Aji selbe yooy xaar a teel a reer Joob ndiglo. Zik FM. Joob ka xaar a teel a reer Joob ndiglo. Ani boolom Njoogu xaaru leen ma ndiglo. Yaay mat leen o Njoogu xaaru leen wal ndiglo. Ami kole jende la de ganar wal. Zik FM Dakar. Ami kole wal o Njoogu penda Yaasin ndiglo. Mam Kumba bayo to ma ñakta jokul ndiglo. Mam Kumba bayo ndokoronge mat Joob ndiglo. Zik FM Dakar. Yaay Fatou Joob o ndano ngana san mon ndiglo. Mam Kumba jeeno ama samba ndambaw ndiglo. Zik FM. Mam Kumba jeen yaay nuna duufe sanjan ndiglo. Mam Kumba jeen o ndebo ngana asir ndiglo. Zik FM Daba Dakar. jeeno daba jeeno ngel war ndiglo. Mam Yande Kodou Sène. Mam Semu Diouf o may du baax da. Ndigil oxa gon mo ñuf kateer na kam cosaan sereer. Yam itam a kena la. Fo teeña yoqandu nda fogaten itam nate ñoowɗat na cosaan sereer. A ndeerum fo xe eet na refo maad Sénégal. Ya Sénégal a jeg na xooxum. Te ref Léo Diogoy Sédar Senghor. Ngana xaar Diouf ndiglo. Mam Semu Diouf ka xara teel a reer Diouf ndiglo. Um mero leya ye xar yala cosaan fa maak we ɗistoog na o fiicola da saq ina. Sereer yoq ka leya no ne an a refanga o yeng. Xañame ndiglo. A ɗisoogun ke refna itam cosaan sereer. Xar yala Diouf ka sin galola xaar Diouf ndiglo. A ñaaƴnan bo no xa ɓay in i mbaro saɗakinoox bo ba mo. Selbe Diouf o xaci selbe lola ndiglo. Te refe cosaan ware ñufit no xa ɓay in. Yaam ku kiina waag na jeg itam wala mu taag na fad no adna. Waage jeg gon ba xup cosaan. La reer Diouf ndiglo. Yaam dama me o kiino kiin no cosaanum moƴ ka fe taxna i leya te ref sereer. Ndoki o na kiina andita o kendum. Ani boolom njogu xaaru leen mandi. Kiin koy gima me itam ndok ne o anditelo wolangan waaga mo ka kam gendof. To xeƴ ne ma o jega ma o fadanga ma itam. Ame ndiglo. O dakwiidanga xana ɗomat pour o ref ka ret ona faak. Wala xadu xañame ndiglo. Koro maak oxa Louis Diène Faye sam roga yirmin. Xaar Diouf A tax u ta layoogu o ɗelem no radio Sénégal. Aji A sel ref wetandoox faak lam xane waago jiriñ saaxof. Faak a fela xane tax ta layel. Borom jengu leen Diouf ndiglo. Kena wannika o kiino kiino feet itam xane ta jalkel. Ak itam ka faak maak we yo ta ref Yande Kodou yin Mbisane Diagne fo lakas. Ba tax we xane njegta alas a ñoowɗata cosaan sereer. Yaag itam wena ngara feet a mbara saɗakinoox. Ani boolom njogu xaaru Ke miñna ɗiisa cosaan sereer tike no xa ɓay den. Yaay mat leen o njogu xaaru leen wal ndiglo. Ami Mbay kalom ndela de ganaar wal ndiglo. fogaame cosaan moƴta sereer ka ref ndok na waageer na cuupel a wara waago andel. Mu sereer a genoox na lay a wara waago ñoowɗat cosaan sereer. Fayo toma ñakta. Gimame itam i ndeɓandong ne xare i mbara mbaago saɗakinoox teen. Mam Bo ku cosaan naaga mo'ti ke no xa ɓay in kalom. Cosaan ka jeg solo. Sereer ka leye duple andito ruusanga no xamel. Walahi. Ten refu ye o kiin moom toujours maak ke ando naye ten refu te ref cosaanof. Wara waago jangan, wara waago itam o damin. Parce que cosaan moom refe caaxaan. To koy leyano ndiiki kam faley we nde ina meen a jega ka de njalna meen. A paax a paax. To we yoqna meen itam ka mbaro mbaago motatinin lakas a ngaranga feet it a ɓaato egale in. Parce que tige mission yo rek o kiino kiin ko ref ka teen rek kene fa gara reef teen a suur. Ten refu ye no ku waagoona waago ref rek dameen respecter in to and itam ke ando naye ten ref ten o njirño nge. O proverbe sereer koy ka jeg solo to sereer toujours ka leyonge rek wara waago dam teen. A naxa xo refa. A naxa xaro fa ten refu ye toujours ma itam a leynge e duple andite o ruusangaan xano xamel. Walahi te ref ndigil. Te ref ka ando naye proverbe jegu solo yo ten refu ye ke ando naye ten refo ko daman. Parce que ke refoona bo dameerona tig damik tig no kiin. Walahi. To ke jegoona ko fonkan. Fonkangaan rek ana jega teen solo. Oxu garna sax a niwtongo ten. Oxu garna xana niwong, oxu garna itam xana waago ref teen a waago dangtong ta. Parce que bo calculer parfois a refanga job neke i ndefna parfois o kiin ka leyam leya dene axa parce que ke ando naye ku royandeena faaxe. Ndigilo. Ku royandeena faaxe ku ando naye waxo fi'an te dey no leŋ itam faaxe. Ke jegna o njiriñ ka yaaja bo kiino kiin teen o nawin o kiino kiin teen o bugin. Ndigilo. Kaaga ten ref ke ando naye itam ten refu cosaan. Cosaan fam leynge somen neke arxeme sutum. Arxeme sutum rok jirnda. Indoor jirnda jumaling faam roka munde gar inoora munde gar calan. Calaan fi um juuma leŋ Calaan samedi dimanche um soogo suto yengole. Ten refu ye o roka nga Ile du Saloum ke in nena ndoka kama koɓale ñaaƴa a jega saate ka ando naye cereer ne fo cosaan ne owey ñoowan a mbugan a mbonkan a ndaman. Parce que koy in wamo leynge semaine nu fadna secteur xa i ngot ma ndaa in wene ñaaƴa moom ka i nga'a. Ten refu ye o kiino kiin mu waagona waag roof ten refu ye damit ke jegoona fo ke itam ke jegoona a nanga jega teen solo parce que o xeeke kima leeke na ƴufa a reta ndaa ñuxrole rete mete refna oxey nan gilwel mais a jega kaate fina meen bo waaga te ñuf a fiya meen histoire bo saate um te ref o Som. Som o roka nga maaga ko leyka ye Som Yande Kodou o leya nga ye Som Yande Kodou moɓ kiro ten refu yitame a jega kaate jalna meen te ref identité lan saate axa keene koy o kiino kiin wara waago roy teen a jeg kaane wara waago jalin pour en temps o feet ando naye feeta nga wiin we mbiya nga rek xana leye a diw de vraiment a jega kaate jalna meen parce que koy gane rek ten ref meen o kiino kiin xaqof ten jego bes fee moom waage passer el ten refu yee daal culture a jega teen solo we ndefna meen xaye fada ndoy meen faak ande faak ka njalal den we ndefna meen xaye itam a egale ande o feet itam lakas na ngar kaa keene daal Aliou a jega teen solo a paaxa paax culture moom ka wareena fogiko to ka wareena damo to ka wareena itam o ñoowdato parce que ñoowdat a jega solo dam tigi itam xendanin bo ku garna teen o feet a nawung ta a jega solo ten refu yee o kiino kiin koy ko jeg teen part de responsabliter ka ando naye o kiino kiin teen jega ka waroona waago jal kaaga mbay fo o lakas ten fodu te refu ye tiye cereer ne i ndefna i mbara mbonkin ndamin respecter in mbi teen ke i mbarna mbiya um leyanga kiina leya ngaam ke im leynge cereer ne kum goma teen fo o feet a jarana xamo ten parce que koy sereer refum rooga nattu am refin rooga itam fi'in bugin kon o reta nga te ref teen bo pare bo tolu mene toluma bo warma waago jala teen kam waro jalan teen i ten refu ye cereer ne ten i njegu i mbara mbonkin culture ne itam i mbonkin ke ando naye itam o ñoow sereer i ndaku ande sereer faak a jega kaate an titogeena to keene itam wiin we mbara mbaago ndeg teen mbaato ngorgorlu teen a paax to ande ma ten o kiin ke waagona waago ref ten refu yee o jeg a tang Aliou o leya nga ye sereer o refu rek mu tolona xano niwel bo ndiik koy a jega wiin wa ando naye mede nde ina faak owaa ma bo xaye parce que koy roog moom o leem leya toujours rek fop mbaage mbod adna moom ten lanu naaga fop mbaage mbod wiino wiin it xamana jeg teen ndaa o kiino ku waagona ten refu yee a koorgoorlax a wara jeg teen solo wo ande wo fo xoxof ko jeg ka o jalane oona ke jalane oona koy maam ke o njalanongo ten wo fo xoxof o gara nga teen tam xooxi qolo laaga jalin ba dara jaranongo ten na adna parce que ku ga'oona meen xana fag fag keer jege ku ga'oona meen ten refu yee xano xaƴin meen ret to ke xaƴin meen ret ten refu yee fata kimale a mos ana jega solo ndigil. Ami kole jende la de ganar wal ndiglo Zik FM. Ami kole wal njogu penda yasin ndiglo Alayan mbay kalom te ref ndigil na godna billa itam wayo to ma ñakta jogu i njege ka jolna cosaan sereer a foga no ke taxna i moƴo ngija itam yam ka warna ino i jeg ta a las ndiglo o kiin koy ke waruna naanga fiyan itam cunge ta o jokanjal donte koy sereer ka te jokanjal joke ñis nda ka ref wareef ndeer o kiin fo kendum yaag boog ke i mbiya itam ka ref wareef a ndeer in fo we i mbogtina cosaan fe. 22h46 i mbad ngel na fa oy nan gilwa kelala Ousmane Faye Oussou Ndiol o jeg ka ta leyna no kiin i ndet ndako numtuwiid. Zik FM. O ñawala refu école o kiin daal refo niɓaan a jangel ne faga. Zik FM Dakar. O ñawala. Zik FM. Bo i njom fo ngoɗa koy fo a kiimale ten i mbar'u eeto sax, yaam itam nu anda ye a jega ka xewna no saate fe, te ref ɗom la andoona yee itame oxu refna o ɓiy Sénégal a ɗomang, yaam o kiin waagino an meme o anangiran sax no moofan wala no jeetaay, ndaa o kiin moƴta o Sénégalais ten Roog a lasu. O kiin a sutwanga adna te ref ka ɗomuna, nu anda ye a qoola tadak a ciiñ oxe refna PDG ina ref Bougane Gueye Dany a ñaka o teem te ref Momy Dany Gueye, a ref o ɓiy itam no Thione Balago Seck oxe refna itam Kiné Diouf Diaga. A qoola tadak kalta kaaga itam oxe refna ki Fatou Kiné Diouf Diaga refna ya no Waly Balago Seck a ref itam o semir na PDG in Bougane Gueye Dany a sutoox adna nena feede faak Jumaling, te ref koy ɗom la andoona xane itam in ka i mbogan fo fop, mbogan itam fo Sénégal, mbogan itam fo tirim oxu ta waagna ref, mbogan également fo ɓasil ne Seck fo Diouf fop, te ref ɗom la andoona xane ye naaga itam te adna ñaaƴta mbaykalom, yaam o ɗeetangaan xane 2021 um juumange te no Thione Seck in sutu meen i ndet bo a qoola tadak a ciiñ oxe refna o ɓeemo ndew refna taaw itam no xeeke sutuna adna a sutu adna, i ndet bo nena feede faak Jumaling ye andoona itam a sutu adna, te ref ɗom la andoona itam te refu kaaga, ndaa comme ole meroona leya rek ka gen fo in xëj na i mbaagirano miis, te ref itam ɗom la andoona yee in way mbogan fo fop, ngaajran également fo PDG in refna Bougane Gueye Dany njaale ano ten, njaalean également a Waly Seck fo ɓasil ne fop, ngeɗa itam o tirim o xaaga no lang ka ta wontoox ka, xeɗan itam malaka yirmande a ngetooxin no ñuxur in mbaykalom fo xe refna ABD itam ɓasil sereer awe mboga fo famille Seck fo Diouf ke refna ɗom le to njaale an ɓasil ne fop également, njaale an itam a xoox in yaam no ɓasil ne i mbogatu, ndaa itam njaale an a PDG in te ref Bougane Gueye Dany fo mboolem oxu andoona yee rek o Sénégalais refo, parce que comme ne laytan ma mbaykalom ino fop ino mbogu Sénégal fo mu ɗom a waagna dal took no kiin jege o andin wala o ñak o andin, ndaa il suffit que o nan gonum xana ref ka ɗomonga, yaam ɗomo la andoona yee no mbinu ta rokna rek a xaƴ maaga ka andoona xane itam ten a ref ka sekel comme ne ta laytel mbaykalom. I naaga yo o ga o yegole te garna soɓiram sax Dakar calana soɓaxam te refe comme ne laytanoona ndiiki rek, ndaa koy no ñoowa fogu. Sereer ka leye xu batuma yongena xana mboy fa yengel, te refe yasam te gija meen ɗomu yo koy, ndaa koy fat i tegin rek me wiin we tegan, to sereer ka leye nange merel ndaa fa in a genu, to a refa ka ando naye vraiment tiis fa ɗomu yo a ɗoma, parce que bo calculer anoona miñe dara o ñaka nga itam oxe refna itam o maagof te ref Waly mbaato teg teen oxe refna itam ye'of fapof a adu a ɗoma, ndaa koy fata tegin me wiin we tegan to ande adna mat no ñoowa fogu njaale an rek o fog Sénégal fop, njaale an koy itam PVV in te ref itam président Bougane Gueye Dany ando naye o seemro ten, njaale an a Waly, njaale an o fog Sénégal, njaale an a qoox in comme ne laytanoona ndiiki rek, parce que koy ɗom le koy in fop in mbogun, ñaana roog o yaal oxe rek te gij meen a meera le retna itam roog a jegalin a wasanin pakadum me ta retna itam a moƴanin meta inoor na, sadax fe itam a miñ no xa ɓay no fogum, yasam o yaal oxe wasanin pakadum a jegalin. A mi de nges ne yegatuma ay 9 heures fe dama meeke im wena na mbiya nges ne mantulayin waxtaane ko waxtaan da mbaxtaana ten da seede a ten seede fa njegu solo mantulay leye no émission tes fe ta fiya mayu ten ka mayu ten jangogun en charge na bug ke sax o feeñ ka fi'an ten a jang na langale a leyne baam ne gones kaaga soom paaxo ten refu ye paax Aliou ka royel paax ka fi'el parce que adna meeke soom a deyu to ku ga'oona meen ku waagoona jeg na adna perkaal soom a muurkel yasam te gija meen ndaa koy bes feene a wara waago soorale el doomi adama fu refna ande bes feene we ndetna mbi'e roog ke taxna de ndet we yoqna meen mbi'e roog ke taxna de yoq meen xaƴa waxtu den rek ten fadu wene yoqna meen waxtu den fada fule yasam it waxtu den a yeex ndaa daal ke bugoonga lay ten refu ye fat wiin we ɗeetaqin o ñoowole ndiiki ande adna Aliou fi'a paax leya paax ana jega ten solo. Ten taxu ye o kiino kiin mission of ten ñaaƴo, teno ñaaƴa yit mission fe faganga xano ret. Soorale i koy mission fee ande weene de royukaay o no saate fee, a fel anga den ku refeer na a mbaagan o mbesoor. Ndaa koy wiin we fop a seede ana den dal, wiin we seede ana den o faax, wiin we seede ana den yirmande, wiin we seede ana den bugo kiin, fi'a to roog sooma tax. Domi Adama koy doomi Adama yo, ndaa koy we wagoonga ley ten refu daal ee o faax ka jeg solo, fi'a paax ka jeg solo, to bes fe o kiin ke jal kaa meeke o jalkan so ret kaa. Ten refu yee ku waagona fi xaye dimle ti no nges ne rek, nan gilwanum Mantoulaye a seede a fo equipe ne den fop tes fee te refe kaaga ka ref ka ando naye ka jeg na solo. Oxe ando naye moom yeete aduna a ñak na re a Mboyala, nana seede ne fop a seede na, surtout meeke i njalta ande ndiiki jamano fe ndiiki Aliou o kiino ɓaal ñaare keete adnitang keete fi tang rek a yomba laŋ. Ndaa o leya nga xaye o ɓiy Baba Thione refo maag Waly, refo tew Bougane Gueye Dany, jala no media fop a mbaago seede fa leŋ fee, oxu refna teen itam o feet waaga royta ande ke xaaga jeg na mayu jegu. In weeke ndef na meeke na ngalama ndaa wa nan ret xaye no qoolu ndetu, parce que o kiin koy ke dufoona na adna rek teno saxada. Yasam koy te refa paax, mais paax ana jega solo. O kiin rooga fiya ngang o cung teranga ba lal tin mbin andi roog ten las ngo ten, ne qol ke in a ngupatir na naaga itam rooga xot ko fi'a in o kiino kiin fo ke rooga ci'oonga. Ndaa koy jeg teen yirmande fe ana jega teen solo, soorale itam o feet ana jega teen solo. Ande o betandaxale feet waage ñak, ndaa o lem la toujours betandax fata ref o betandax mosu to koy keene ka jega teen solo. Ñaana rek roogo yaaloxe jegala den we ndetna fop we aduna, yasam o yaaloxe yirma den a wasa den pakaad den, rooga ci itam a qeñaka te muñ teena a ɗoma. Fagun faak decembre fagun faak Aliou kam ñak wajures ɗik semaine fa semaine, kaaga roog soom waagun. Semaine nene o ñaka a ya of, 8e jour fe ando naye bes fe te ñakit na a dak wiid o ñaka wajurof, anda ye ɗomu yo. Ndaa koy ko calculer a ko ɓakanan maana ande kaaga roog soom waagun. Ten refu ye o le leyoonga ndiiki rek na walum leynge fata ɓakanin me wiin we ɓakanan, ande qas rek ten ande, ndaa ku refna ka jega. I ku refna ka jega xas koy a garanga koy xas a gara, ndaa ku refna ka jega. Ten refu ye rek tiga garanga e o ɓakanin rek me wiin we ɓakanan muñ, parce que sereer ka ley ku leyna muñi rek fele, muñi fele, ndaa koy muñi we ñaka no ñoow. Yasam o yaaloxe jegal we aduna rooga yirma den. Amiin Diouf, amiin. Joka njal a paax. I sooga nan giloox Oussou Ndiol, o ñoow refu école, yaam o ngiin o ɓaal ka ref o niɓaan. Zik FM. Jërëjëf Alaaji Kader Mbaye, nuyul ma waa Majmahun Nurayni yëpp. O ñoola refo école, o kiin daal refo niɓaan, a jangel ne faga. O kiin refe nete leya me yaanum matra ne xeeñ la fo yiif la to yene fa refo niɓaan. O kiin refe nete leya me yaanum matra me xeeñ la fo yiif la to yene fa refo niɓaan. O nananga faax no kiin ke laam teen fogum wa me yaawima dagwa weta geeg na laagarang njaay me yete maadwa ndangaan a saɓayo tiga mbugo. O nananga faax no kiin me laam teen fogum wa me yaawima dagwa weta geeg na laagarang njaay me yete maadwa ndangaan a saɓayo tiga mbugo. Ka cinjume me ɗeet ten duleer wa me yeefar ke kontaran ba yaqa gonum la. O kiina paane ñaka me lay ka cinjume me ɗeet ten duleer wa me. Kefar ke kontara ba yaqa gonum le. Badida non wa, me badida fañ wa, me yam wende feerok a ɓaatangi jom la, me xumnooxi jalla i ngenarit adna yo, me ñoowa mbañel xeƴeemel a faganga ka i ndeta. Badida noon wa, billaay badida fañ wa, me yam wende feerok a ɓaatangi jom la, me xumnooxi jalla i ngenarit adna yo, me ñoowa mbañir xeƴeemel a faganga ka i ndeta. Me wiin wa banu naay, me yam adna jaake, me ñoola limro, me ñoowa mbañir xeƴeemel a faganga ka i ndeta. O ñoola refu école, o kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. O kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. O kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. O kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. O kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. Me xeeñ la no kiino to yene fa. Zik FM. Me yiif la no kiin waay to xeeñ la refo niɓaan. Me xeeñ la no kiin waay Zik FM Dakar. refo niɓaan. Me xeeñ la no kiino to yene fa refo niɓaan. O kiin daan refo niɓaan a jangel ne faga. Zik FM Dakar. Daan refo niɓaan a jangel ne. Zik FM. Sidi Buyana Fatila, Sidi Buyana tenala, me Mamada Ba Faye tenala, nda me Oli Diouf tenala, bilaay xeeñ la no. Zik FM Dakar. Aha me yene fa kiino, ala la kiino, me Sidi Buyana tenala, refo niɓaan Kelama kala Ousmane Faye Oussou Ndiol yo, me ñoowa mbañir xeƴeeme ka tew ñoowola ndiiki école o mbeto mbeto kiino kiin a wara janga kendum yam ka no falayanan kiino xa wala a ñaaƴ no ɗum fogre ka fo ka refna no xeeñ no yaalum mais ka no xeeñ koy caxana wata ndig la jofel a pi soom waago ga seede no ke xalaatoona nda roog soom fe bindna o kiin ten andu kiino kiin ka refna no xeeñum xeƴna itam jamano i tolortu maaga na faganga ka i ndeta. te ref ka kooroxa mbay kaloma layoogna kooroxana waasu école bo ndiiki wiin we janga La refu école o mais it ten layu ndigil yaam o ñoowola ndiiki ten ɗomu ne Oussou Ndiol a laytuna o kiin xa yoyoona fo ten te fi'ong o kiin a fi'ong xarito wiilo ñis ne sereer a laytan nda rooga anda ye ka no xeeñum o ga'angaan ñaal na ko mo giña adna jangel ne faga. o kiin a xay itam a damong a xoolwong a bugong to roog soom a tax An refo niɓaan a doonong ma dooneerna tus nda itam yaaga a soɓa mata ɗeetang fo ke xen ye andoona an angaan a sap adna sap in a jangel ne faga. Adna koy a miñanga ñaaƴ ta neen ka laatele adna mbogiro rek o kiino kiin ko fooga o kendof Ne faga. a tax te retat koy danaka. Bo o leŋ xoolwate leŋ o ñoowola ɗomat. Ko buga mato kiino xa nda saɗkino. Me ñoowa mbañir xeƴe men a faganga ka i ndeta. Ka xeeñ fa buga kiino xa nda xoolu kino. Adna tolooxa men koy xeƴna a moy tax we ñak. Me wiin wa banu naay. Nda itam kaar no xupta solo. Me yaam adna jaake. Ten ref yàlla ngida maakale o kaynaako xe. Ñoola lim. O doxnina xooxof. Me ñoowa. Don taxof may ke o wotooxa. Ka i ndeta. Yam koy sereer na leya ye o xof taxu mbata miñ na koɓ. O ñoola refu école o kiin daan. Mbaykalom. A jangel ne faga. Adna tollooxu meen. Ba tax wasanaam o bañ xa kaske xewo xene o ndiik. Adna tollooxu meen Kalom Diouf ba tax. Daanaka o leŋ xoolwate o leŋ o monte adna waaga war a waago fel a yoonola fel lool itam. Ndaa itam file ko kiin ka refo niɓaan. O kiin daan refo niɓaan. Xana ɗom pour o kiin a xoolwat o kiin. Non ta ref ndigil. Aliou jamano fe ndiiki anda aussi Ndiol o fagda faley fe. Wallahi. Ka leynge o kiin ka ref niɓaan kiin ka ɗomo andel. To jamano fe ndiiki a refa jamano fa ɗomna tig. Wallahi ndeysaan. Mais koy o lem leya toujours o rek. Aliou adna o ñoow toujours ma fata ref ndigil ne rek. Réalité ten jegu solo no doomi adama parce que o kiin we yaq o kiin. Jamano fe ndiik koy ka ref jamano fa ɗomna trop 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 to kiin ka ɗomo andel. Parce que koy o kiina wa matong xaye a soxlano tig a parenga rek aca a yaqaan. O lem leya toujours oxu gidmonga faak a ŋañong xaye ba ɗomong. Te refe adna ten refu ye ten yaacu o jaxasu nda na ino rek. Parce que koy me njeeƴ ne wat toog na faak bo ndiik ka watta ma. O kiin moom ba dara a changer nong na adna. Fapes ten leyoga xame wasel bone wasel so waas xoxof ten bonu. Nda o kiin it waagiro ñoowa na adna fop itam a soppe ong nda fop itam berango mbañ. Te refe waagiro fit xarit no fop. O refanga xarit no fop rek ndigil a garanga leykino. Ten refu toujours e xano woota koy oxe na ñoowan te ref ndigil. Xano woota nda ten muju to ten falaku. Nda ku bugunga lay ten refu ye jamano fe ndiiki ko ɗeeta o kiin oxu ga'onga mi fo o lakas fo o lakas. A jega jour na o kiin a fi'una tig rek a waag'anga soxod a koom ta soxod. Parce que mais toujours ma wo ko calculer rek ande kene jege problème adna mat ten refu ye fop mbaage a mberoon. Nda o kiin moom we andel. Kiin ka ɗiɓaan o Ndiol a fagda a kimale kiin moom ka ɗiɓaan. Nda koy l'essentiel ten refu ye o lem leya toujours o rek ku ñoowa fa doomi adama Aliou fato ñoow ke refna réalité fo ndigil. Wiin we koy ndiiki ka ndeywaar te warala and naye refe fop koy. Mais ko gara Aliou weeruna Aliou xaye waɗiid na Aliou xaye ke bugoona. O refanga ye jegaano a carta de yaqa ɗool ne Aliou to mata me Aliou. Aliou a dimle ang to roog sooma tax a fi'ang bo roog sooma tax o moofa moof koy yaqata ɗool ne ten moofa we kiin parce que oxu ga'oona xaye xana jeg wiin. Aliou pañof ko moofa maana fo o kiin te leyanang ka and naye wo fo sax xalatino ñoowin. O kiin a jom mong simin kirang a gima ye koy wo moƴ bon Sénégal wo moƴ na Ndakar meen to a foɓa koy ke ta leyanangoyo refe no ñoowof. To kene fop ka may jamano fe ndiiki refu ye wiin we fada ɗeet a qela ke den ande adna o kiino kiin ke roog a ci'uuna jaɓane no ten to ci'it ne roog waage xañtel ke kiin a waag na jegit roog wa xaña doomi adama refe mbindeef. Ke kiino xe jeg ka itam o kiin inoor ke mana koɓala leye xano yaqan no ten kaaga ko jala xoxof roog a sot ana faak so xay gar ka toujours maak kene doomi adama o soorale angan no ñoof ande alal adna ke ndiiki jega ka i leyna ndiiki no ino na meen fe daal te ref ya Waly roog a dimle a den mete refna xaye o kiino xe xaye mbay fo lakas ten fodu oxu bes fa fadna yasam te yeex nda xano ret. Ten refu xaye ku jegoona na adna itam refe étage ka jegoona refe xa auto xa mosu xa refe ñong mosu na woon wa fop mene waas kan Aliou ɓiskiro tus. Ten refu ye doomi adama toujours wara waago soorale a kene bo yaq o kiin leyana kiin ke refe no ten sosana o kiin doomi adama fe na ñoowa wara waago soorale in. Ande Aliou o kiin we yaq o kiin roog soom waago yaq o kiin refe mbindeef. Mais ko moofaan o kiin xaye na kiina leyana kiin faley fa and naye Ke rooga an rek a doya. Mais de olem leya ten refu kam leya den toujours me o yengo ferandes ten um xalata ten refu ye Mbaye Kalom o buga nga sax o qoye leŋ ne leyooga o leya nga de leynge Mbaye de o buga nga waxtaanu a fel leyeen jom ndaa o buga nga rokiid no detail nu ngond ke. So jeginum parce que xaye Aliou kum leya no kiin me xupu probleme oxu ga'oona meen te yaqa kiin wo ka kiina waag na leya nong ta an na nang ta timan waag o njuuko ten refu jeganiraam sens. A jega koy no debat la i ndoka ngaan i mbaa mbaxtaana fo o leya ngaame njom na i mbaa mbaxtanan no njom parce que njom moom kam ref kaa bug ma ndaa avec detail jeganiraam o njiriñ jeganiraam sens parce que o kiin we yaqo kiin ku kiina leyana kiin meen mbala ku kiina sosan a kiin o kiina nana kaa xupuna ta tiim tan ten refu ye jege sens. Mais keene ka may jamano fe ndiiki to wiin we mbara ɓek ta qela ke yaqa sosa jaxasranda wiin bugiro wiin dik waana yoona yoon a paax mu ga'oona wiin na yoona yoon a paax waxey leya ka ando naye refee a to keene jege sens. Mais mi de olem leya toujours rek fopa mbasa ngaan yooni wo soom to ande a miñ xano soɓidel ndigil ten adwu ten falaku mi moom ke ten gimum mais gimime ay diw nen kaga xa l'essentiel daal bo o kiin daal Aliou bo ref fo domi Adama te moƴ ngo gore goor daal a wara moytu win i ndaa o kiin a jega ka o ndeta nga bo ga in teen no misal a jega ma waga noona teg yaa yaq we den xupu ndiiki weena ngenda a jega koy weena ngenda nda a jega teen weena yaqa yaa yaq we kaa may surtout kam cereer ne in yaam sereer i leya ka may teen to sereer ne nan ina faak fo fede faak ka jaxasu. Kaaga we ñak sen kay Mbaye xeet ke fop o jeg. I ndaa comme xetes waag mo ley yaam sereer tun. I kaaga ndigilo. I me ref ma ten waag mo ley te ka sereer um leya te refo sereer to fiya émission sereer sereer waag mo ley. I ne in ndefna sereer ke in mbar mbaago moƴo ngorgorlu ɗeet ande meeke jamano fe ndiiki a refa jamano fa ando naye o kiino kiin wara ɗeet teen technologie fe a ñaaƴa réseaux sociaux ke ñaaƴa Aliou ko ga'a bi kiina damo kiin leyana kiin ka ando naye woora xile ke leya neeke jege calcul a ndeera a simalawo sosano kiin yaqo kiin leyano kiin ke jegeer na jege njiriñ o kiin ku leyona o kiin mene bo mbaan o kiin wara ley keete leyna wat ke ndigila refu dara jar na adna i to keene a wara waago soorale el. Zik FM. Zik FM Dakar. Te ref ndigil o la mer uma leya rek to gimin fat i mbugir mbexir ndamir to roog sooma tax o kiin o kendum ref teexum yaag boog jare mo'oor jare mbañir jare yaqir jare itam falay a ciiñ jare itam falay mbarƴu yam koyole mer ma leya yit ka ref ka gimuma xeƴna o kiin a xay sax a yaqa o kiin yam ga njofoor u bo njofoorate mais kiino xe jofoortoona bo nu njofoorate o yaqanga no feet njofoor a dakanga jeg gaci xana rook wala kersa rook yaag boog itam fat fop a mosa o ñoow adna miñeer o leŋ ande a mbano fo namo yasama niid to a betandaxala ola madame Camara leya a betandax nogoy ke ila abadan o kaaga soom ref ndigil yaag itam fat i nqaƴta yiif a betandaxala o feet ndaa koy itam Mbaye Kalom mu o kiino xa andoona yee ka refu niɓaan a jega wiin faax itam a njega ma wa andoona yee itame paax soom a ñaaƴa moof keero ma paax a jegeerna lay keero ma falay fa mbaax a jegeerna ngeenu ke itam ma a kena paax a jegeerna to itam a maya kam saate fe Joël Mbor Sarr fo wiin faax wa i ndet ndako numtuwiid. Zik FM. Sama doom. Zik FM Dakar. Zik FM. Jamono bi léegi metti na lool waaye. Zik FM Dakar. Am na yërmande te ñi baax ñu ngi baax ba léegi. Alliance Ligue du Baol Joël Mbor Sarr. Wiin faax wene jeguma namo kiino faaxananda. O kiino paax oxe ne jega ngor a fexo kendum nen xooxum a fi'a rek to rogo yaala tax a muña to a wasanta a wara ref oxa. Jeg na diine wara fadwa a roog a gaya. Zik FM Dakar. A jaɓo ndogal a moytuwa kene nof ngot coxot fu yeme maar fu ciis nene kiino xaaxananda. A ɗatala ɗom ay lool i muña nema njala bo xa kiid xarɓaxa yaqe wey mi xeno sogkano laya yaamo na muña so laya jegkiro a betandaxo feet cey Joël o Joël Mbot Sarr gon lawo jotay na adna nda bilay refe no waag so doole es mbaato jegimes nda Yeesu mat na dama ten jeema rek kam fañowaas comme jegam ñaan ne fafa yaay xool waro kime xana moso faax. Soxla i mo xon so gidmel publier el ne tel station mbaat école mbaa sogo laya ne garit uma i ngidmen yaata ñoowa Pierre Sarr de mi xe gidman jeg na yiifo ande jambar tigi refo to gidmam ndawo jaro gidmel Sarr Vieux Diouf mboga yiif Vieux Diouf o xene mayu yirmande cey wiin faax wene jeguma ka ndamtaxam no mayu nene kiino paax a nanda. Zik FM. Modou Ndiaye Modou Italie doomu gaynde Njaay mi xe gidmang waagimo we tamado caat cey Baba Sarr Kamil Sarr docteur Juma Bob Mari Mari Bob sam roga damtong fansi club Alliance Luc Nembo Sarr Ruby Faye Joki Chambarka Mamadou Faye CDAM wiin faax we i njegina Mamadou fat i ngima roog yakaarin roog te fuleerambe. Jaabi gonda o xoy waayo waja gonde faj fa merna xoy tange. Jaabi gonda o xoy waayo waja gonde faj fa merna xoy tange. Jaabi gonda faj fa xoy taxam. Zik FM Dakar. Zik FM. Alliance Katamera Namjam Abi Amodo So Abisana Makorde. Joël Mbot Sarr a layan no ka andoona yee ten refu wiin faax we fo maata ñoowtina fo den no xa kiid xarɓaxay axa andoona yee axe yoonan fo den da ndef wa ndamtuna itam a paax a paax ndaa itam a deɓa xa ɗelem kam fe ta ref wa mbarna mbastel yiif a paax a paax ta ref itam ka i merna nga'a no saate fe Sénégal faley radio ko itam lek-lek ka ɗoma lool yaam ko laya yoq we nga'tin maata refeerna ndaa itam ndigil ka ref ka andoona yee fop mbaage yoona njaɓin a gidma wiin waata yoontina yaata jeema waaga fule yaaga fo ndiik a fi'a xa kiid xarɓaxay te ref album international le te sutna itam. Joka njala den a paax me ngorna maaga adortu no wa mbeltonga yaaga sogoona in wa jaaku layoogu ye ret kiro o saɗakinooxa yoon fo jomof boroga damtong xane mu gon no artisane tena gon fa fog kam fa no ndimle roog yaag boog joka njal no ngor fa jegoona bo wasit yiif waaga ndaa itam a wana taxa ɗelem kiin o nanga gidmi kan fi'en yaata ñoowa o buge yasamani da retanga o feet bo refate meen ta soogo ne'tel école wala station service mbit lakas ta ref ka i nga'a Sénégal men ya lay kona we meen a njalo meen mayu no saate fe ga ndeta ba laqu o faax den a soogo layel nan nen ke mbay kaloma layoogna xatoor no tooxe xatna meen ref koy ka andoona ye o Sénégalais a bugin lool no yoqwa ka xaƴa ɓodna wan ta soogo fadan ɗoq landala ten refu ye xaƴ bo kiino xe sutoox adna o soogo gar seede a no ka ta maadateerna o kiina laynge kem fi'a bugim ta jof took ndaa itam ba yaqan o waago layin fi'angaan we mbi'koogna paaxeer a mbaago laalo xaaga no paax ka itam xaƴ bo kiino xe fes nga ciiñ o soogo xota école ne'tan areno ne'tin stade o ne'tin lakas o ne'tin o njirño nga mayate yaam xeƴ na o fi'angaan yaata ñoowa a jeg kooga o ɗaay to it a fel koogaan lool i njoka njal we ndamtina in ne koy a kimale itam ga'am ten a xoxes a paax to gidmam ndawo jaro gidmel Sarr Vieux Diouf mboga yiif Vieux Diouf o xene mayu yirma joko njal nuun o fop xëj na koy lim kiim yaam kon émission ne fag ka koy xot ka fop itam doon no ɓay madame Camara Tening Diouf 2013 a gar fo ndiiki roga anda ino fop i anda Fatoumata Sarr fa tawo fa anda Modou Ndiaye Babacar Ndong itam joka njal doomu gaynde Njaay fe fokata xama fo Fatoumata Sarr 2013 a gar fo ndiiki to dara farƴe kam fe cey Baba Sarr kami joko njal a paax nuno fog sereer fop mbay kalom itam wana ndamtan ndeer yaata rokna no cosaan sereer a gar fo ndiiki Alliance Luc Nembo Sarr a mbiƴaqilooxan a ƴooklooxan a ndamtan no ku ta waag na ref itam pour ta moƴo jof a paam CDA koy njoko njal nuno fop a mbelta in ndeer xa kiid xarɓaxay a gar fo ndiik fat i ngima roog yaakaar 2013 2023 10 ans refe 10 jours to refe itam 10 semaines ni 10 mois ku refna xewa kam fe nda taxe nu décourager itam taxe nu yoloɓan xa ɓay nuun xeɗan roga rabda nuun a gaya nuun itam in itam xeɗan roga moƴo wodin xa ñuxur in to a damta in a mucla in itam mba i moso ley mbit i mbi ka nu ngeefti ka in mbit i taso yaakaar nuun no barke roog fo o tuleer yasam roga damta in a mucla in itam yaam faley radio fele o kiino leŋ mote ko njal a paax o fog sereer 23h21 ngir win a paax madame Camara Tening Diouf no ngel na Keur Massar ngir wanama paax ɓasil ne roga gayonga gay ɓasil ne itam es Ndoura Wal Mbegane no ngel na Keur Massar nina paax xuɗo ñiso wod fo ɓaal itam maado njiriñ ɓasil ne no barke roog fo o tuleer jigéen wa o ndeɓa ci njes mbay guitare xa teɓandonga xa mbanu yaare jam grand Ablaye Faye saa su ne di la fàttaliku dellu di la ñaanal itam suufu Tuuba sedd sa kaw tonton Bernard Ngor Ndiaye lanka ngayoxe ma ɓuuɓ tokof koro sandoko xe itam xeɗan lanka njagaña a ɓuuɓ tokof nuno wene fop itam xeɗan roga doono ɓay no ɓasil ne no ngaƴna a ciiñ no barke roog fo o tuleer. Taxar ke. Itam a barke na den, a gaye den, a aara den, a mucla den no mboolem ku refna paaxeer, musiba fo bala. To gidmam. Serigne Faye diwaanu Petit Mbaaw, maa ngi lay ziar, dellu di sàkku ñaan bu baax a baax. Kayif. Astu Diouf, Diouf Ndeer no ngel ne jama gën yaare jam tewo paax xiir wanaam itam xa tokoora xaami. Ene jeguma. Mama Martine Diouf no ngel ne komiko na yëmbal yaare jam, Ndey Ndour na komiko yaare jam xiir wanaama toko Ablaye wala boog toko Lamine fo Ablaye fo Mbat, njoko njala paax, jam fu nun. Daba Wad axe no ngel ne Grand Yoff Njaay mo. Wala boog a xel no ngel ne Caaroy fog Maran, njoko njala paax. Gidmang. Madame Diouf Ami Wad na Wokam, njoko njala paax, jam fu nun. Caat cey baba. Basirou Ñing alias Ibra no ngel ne Dalifor Docteur. fog Sam Xayor nama paaxo ci gen in Ami Ñing. Ibo sam. Fatoumata Sarr mba yaare jam no saaxole Mbambilor wanama Mama Aissatou Samb. Rubi Fay. Dan roga miñ nong men ya boy bo o maado njiriñoxe no barke roog fo tuleer. Seede am. Ndokores bébé Mouhamed Tine yaare jam, dan roga fiyongo maak diine o maak adna. Indima. O wato njiriñ no barke roog fo turando of, barke no turando of. Président Pape Seck no ngel ne Wokam yaare jam o fog jalki jeg xa chéri xaami ay Kourandour mba yaare jam. Pierre Sarr. Wanam xa chéri xa teɓa xa. Mang jeg na yiifo ande jambar tigi. Aïssatou Ndour fo Juma Ndour tokores yumpañes no yaare jam, joko njala paax, jam fu nun. Biye Diouf. Grand Dakar yam Mansur Wami François Ndiaye. Biye Diouf o xene ma. Michel Ndour, Papa Ndour, Moïse Ndour. Iwin xoox wene jeguma. Irwanamo chéri la in Marie Diouf fo bébé le, njoko njala paax, jam fu nun. Ndey Soxna Gueye no ngel ne Grand Yoff mba yaare jam, irwanama paaxo cigenes o semres Ndioug Diouf a mene no ngel ne Grand Yoff Pamof o fog Fisel Mbaɗa o fog Diop, joko njala paax, jam fu nun. O fog Cadiay xa un pasta in yif na Zik FM, joko njala paax. Mowe tamad. Paul Faye na unité 21 na Parcelles Assainies mba yaare jam, koro paax. Sarr docteur. Fog Jareex Rofange Xasid Bikol, njoko njala paax, jam fo nun. Roga dam. Mari Faye na cité Aliou Sow maga na golf mba yaare jam. Sarr. O fog Patar, o fog Ñaxar. Jambarka ma. Wan bongel na jajak yamo ndeɓes Abdoulaye Ndiaye wanama paaxo cigen in Marie Diouf wala boog Fatou Ndiaye. Indimaro. O chéri la in, joko njala paax, jam fo nun. Mulerambe. Mam Koor Diop o yal waxal jam mba yaare jam, koro paax, irwanam we reftona mene a paax a paax. Moula Ndiaye maga na Mbambilor, irwanamo chéri le in Tening Diouf fo we reftona, njoko njala paax, jam fo nun. Doomu gaynde njaay mi. Ndey Sarr axena amitié 2 yaare jam, tewo paax. Mado caat. Babacar Ndong yaare jam, koro paax saxole Cypress, irwanamo chéri le in fo ɓasil ne, njoko njala paax, jam fo nun. Mari bo sam roga dam. Ibou Mafe maa ngi lay ziar bu baax a baax. Alliance lik. Taximan ca aéroport international Blaise Diagne. Jooki jambarka. Di ziar bu wér te wóor di taximan yëpp, Am. di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ci kaw tëli bi. Xaax we i njeg. Na leen borom bi defal sutura ak xéewal ak lu ngeen yóbbu seeni njaboot. Yakaarin ro. Pape Théophile Jokel Faye xamaa gën a aéroport international Blaise Diagne yaare jam, koroxe irwanam basil ne no saaxole Yoff, njoko njala paax, jam fo nun. Jaabi gonna oxoy waayo waja gonne fa. Alaaji Kader Mbay foofu ca Zac Mbaaw, kilifa gi yow, maa ngi lay siyaar, xamante nañu, nuyul ma bu baax a baax waa kuréelu Majmahun Nurayni, di leen ñaanal jàmm bu wér te wóor. Gon. Yaa ngeen jëfati ci liggéey bi. Tamado caat cey baba Sarr Kamil Sarr docteur. Koroxe Aliou Faye maaga no ngel na Ponti mba yaare jam, ndi ko fog Fisel. Tong fan. Wanama paaxa Souley Thiaw horaire, koroxe Abdoulaye Sarr na Sacré Cœur. Jooki jam. Lay anumo xaago kiines faako so xane garka waga xamo dimle rek um daaw numéro um xana felam lool, koroxe Abdoulaye Sarr na Sacré Cœur. Mamadou. Bara Ngom o yaal refan na Scat Urbam. Defule. Joko njala paax, jam fo nun, waga wiin faako xane garka xane fela o weec na wa faak ngor na yoqta, njoko njala paax, jam fo nun. Jaabi gonna. Jakol fagarna xoytange. Talla Faye taximan DK 79 26 R, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fama falagango. Bas Ngom taximan DK 09 89 S, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ndaw taximan DK 29 55 U, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Malick Sidibé, Abdoulaye Sarr yaalo ndaƴƴiri mbaa nu yaare jam. Koroxe Cheikh Ndiaye ma ref na Pikine mbaa nu yaare jam. Docteur Joko njal a paax. Marie Marie. 23h26 27 minutes, Mbay Kalom fo o fog sereer. Kinembo Sarr Rubi Faye Joki Sambarka. Joka njal. Aja Aliou, in way ngirwa fop ren koy kirin xaye Ablaye Sarr yalo ndayir teno vraiment kor Abi fa Abi and naye émission ne moom nangireno ndeɗa ka jema ne roog mbaas baax. Serveur ne koy Serveur ga'a fe. Xator we camo leen Chérif a fi'a ku yoqeerna nda ke roog a an na doya. Ablaye Sarr aca i simnan a paax yalo ndayiri ka simnana in o fogole fop, simnana Abi ke, simna itam we ando naye waxtu feke owey nan gilwa in, simna Daouda Sidibé fe ando naye ten fe toubab ole ye i commencer na Walay Daouda Sidibé. Na Liberté 6 yaal saxaw ta simna in a Birama Sidibé. Aca maaga i ndet ka itam simin o fog sereer fop o nanga koy itam mu kiina waag na rek i simnang. Ndet koy bono saate fa Kalom, simna fog Kalom, Mbafay Kalom, Ndofane Kalom, mbine Njana bo kam Ngayoxem, simna commune Ngayoxem fop, simna itam arrondissement fe Niakhar, région fe Fatick, département Fatick. Aca simna fog Sénégal fop. Maaga im ret ka itam simin fan club Mbay Kalom. Aca i simna den, simna kilifa ke ndefna ma, simna itam wajuur ka in ndefna kam fa fop, simna itam o fog Njom, simna Sénégal fop, Seynabou Sene, Madame Niaye fop i simna den, i ngaƴe o leŋ. Aca simna koy a Daouda Ndour ando naye waxtu feke oxey Samba Dia anda vraiment itam calel ke oxey dama ten a paam, o xotanga meke te xot mene o yaal Palmarin. Aca i simna a paax, ziare in, simnaam fop, xaƴiim o leŋ. Simna itam a Seni in ando naye vraiment ye ligne ne fiya den fop a ndokiid a Seni in, Saliou in fop bo Ndour in. Aca mu kiina waag na ref rek Ousmane Ndiaye o Ngane in i simnang no gonof fo simangolof, i simna fop i ngaƴe leŋ, simna fog Sénégal fop parce que tiye moom sereer ka leye o limanga rek o juum wala motit kiro, mais ku kiina waag na ref rek nan gilwa in i simnang gonof fo simangolof i ngaƴe o leŋ, i simna fop. Fop a way kamane. Nene kiino faaxa nanda. Joka njal a paax Kalom Mbay, i mbad ka ngel na ɓaako ɓoof roon fo koro maako xa Mbay Ndiaye nan gilooxi ndako numtuwiid. Moto Italie. Zik FM. Yeah. Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM Dakar. Mbaye Ndiaye a leyan e yaq faaxeer Mame Boye ware tax o damo siir suuga cegel ka ndef nama. Me ka fi we koy ndiiki a mboy taxate cegel ka suugel ndaa kulo ka ɓisiidatun ndiiki a suptaxa jega kin jaɓiro jal xa kiid xarɓaxay yaqin no ñaal leng o feet ka xajtel yiif ten tax sereer a mero leya ye ju'u saaɓ njeeƴ took a waaɗel o buganga o ju'wanga o yengola o saaɓ ka o saaɓtikan no njolor na o waaɗkan mbit no nges na nda moof kiro bo o yengo sogo lijtan kaaga koy falayo o nana lamtu Mbaye Kalom fogum we njopirna fo daan den da saaɓoogu a mbar an ke refna a saaɓ na koy tektal na o caxo mi i njoprate o ñoowo yaq yaam fopo ɗomatu ɓasil na ndika in yaag itam fog te jeg na i ngeenortina. Yaq kay ka yaq moom jege njiriñ yaq faaxe yaq moom a waaga waago moytuwel ndaa koy no leyoona ndiiki rek ndiiki moom o calcul angan poy ke koy a yaacata tane yaam a jeg a camano moom a jeg a camano moom ke joprooguma parfois kiin ka ñakoogu ƴakin te a mboyale ka waro ƴaknel ƴaknale naak ref ke naak de naak o atka te a leyele ka faga te semir wa daal i meer kiino kiin teen te tokoraxa kiino kiin naakaxin rof ke naak leŋ de o siir presque war kel ma mais bo calcul na fop xaye kaaga fop a regler wata mais tiye kay kete tomber na ten refu ye no kulok ke comme ne leytanoona ndiiki ngulok ndiiki moom budget yo. So koy Mbaye bo i njom fo ngoɗa anda itam ka jeg ke ɗomaxama saaxo laaga o ɗeetangaan lek lek o baado xaaga roog a ɓisna xane yaate wondooxna o moytuwange fambe sax jikwaan pour te waadnel ndaa a xonanga naak pag ke rama mbarel no a mboyum kene it defo sereer o non ndigil rek o geek in fat in to rooga tax fat i leyin rek to rooga tax oxe wonduna jir wariro jikwiro njegel ni fambe ni mbaal pour te waadnel te xono wara qoox pag ke kaaga it fogum te refu le toubab a leya médecin après la mort de ndiitoox kaaga de ndigilo yaam nene ga a ga sax jir moom daawre fo o ñis dara ndigilo ndaa koy l'essentiel moom o kiin moom toujours ma fiya nga rek ko waro fiya ke ando naye ten waru ndaa a jega ten wa ando naye xaye a refaga teen a mbaganan te diw de a won wa ɗeet kiro boya ando naye a fiya we aca o gar koy commencer koy yaqoorata fo fog we o refanga kene we xa a tokores o xam warin naak bala fi nene jiyoor we commencer i ndaa koy nene ga a gama ten kene moom coté lene moom wañ wata ndiiki ande ke yoqatna ten moy xupatna fop koy ten ref kulok ke kulok ke moom o calculer angan ndiiki moom mais Aliou ke moƴaxama moƴo ten moƴaxama moƴo fi ten kem ga'ma ndiiki a refe ref dara Aliou waagiro lay kiin ka gilgel week a tokaxale neew neew te bugo fada toka xarɓaxay. No ñaal leng kut. No ñaal leng. Wallaay. Rok wa tega. No kiran sax. Rok wa tega, rok wa tega, parce que sax bo ke rok wa sax wiin we nga kiran ke rok wa ka jelanga kat wiin we ngayit kan, wiin we nga kiran ka ta bo wiin we nga kiran. Ten refu ye kaaga fop o calculer ngan a jega maata xeƴ na refe adna waaga waag keke xaye mais o kiinoxa matang to waagiran. To kene fop itam no ñoow wara waago soorale el. O tewo xa waro xot xoox le a roxondin ka andoona yee a feedanga cok xa ɗomo yo. O kiin xaye o soorale anga xaye dans la vie no adna nu ta waag na deme'oor, ten refu yee wara calculer mi fe keke mat waaganum, ndaa ko o kiinoxa matang xaye a refo pogof ni waag tuna waaga ñako waagit na. To kene moom dans la vie toujours a wara waago soorale el. Te refe o golo gara fi ka fadna toka xarɓaxay tega juuma ko kaaga xaye bo calculer na fere fa mayu yo. I o tew koy ku kiina fiyan na a mériter an, ndaa koy itam limite ka jeg no ku ga'oona itam fo o feet ka soorale el. To o ñoowla ka waro To o ñoowale ka waro soorale, ten refu o ñoowla ka waro soorale el, parce que ka genid to oxe genid na tiga gen tiidu. Kene fop itam a ref ka ando naye a wara waago ɓektel xel. Tukulook ke ndiiki bo calculer moom frais ke moom a maya. Trop. I a maya moom, a maya. Ten refu ye xaye waaga ref no saate xaye te jeg ka ando xene waagaan o xene fi'in o xaana bug to koy ke xupna ten wiin we fop ten refu ye roy Aliou ku roya rek te gañong. O kiin moom ke ret ɓis ka marché wo andu xoxof. O kiin mu won won rek wara an ke waagona fo ke waagona fo ke waageroona. O fi'angaan no ñoow adna faño yaawa xano ñootnu o ñoow o yaaw jege no ñoow. O kiino kiin fi'i ke waagoona rek o won wanga o ɗaan. I ke waageroona o tegin maana ande roog moom fodan rete iyo, ande roog moom fodan rete yo rooga dimle na itam o ande wo kiitam genam no saate keke mat waaganum nangi soorale ay roog ko cen ci'ngo ten. Ndaa koy itam a jega wa ndefna meen ke waagoona it a mbaaga ñako mbaagin kaaga itam doomi adama refanga wara waago soorale an. O kiin koy ke jegoona o jegun ku felonge waaga fi no ke jegoona, ndaa koy itam wara waago soorale a jega ten solo. A jega wa no saate xaye vraiment ten fa qoox den xaye ke de njaɓna mbi no jeeƴ no kiin sax mbi kiran no jeeƴ den, to kene moom a jega. I ga'anum wiin mayu wa ando naye vraiment ka ndimle ta to roog sooma tax tig ka jega teg ten vraiment kana xana mbi ten jeego a paax a paax a paax a paax to roog sooma tax kene a maya. Mais kene a wara waago soorale el a paax a paax a paax a paax ande adna moom no ku ga'oona ga xaye o kiin moom no ke jegoona waaga jaamu teen a roog. Ndaa koy ka jeg ka i etna ley ndiiki oxu na ɗeeta a pi'a le ndiwine ndiiki rek fi'an kiro mais fi'i to roog sooma tax. I ndaa oxu fi'na xam rabdel xa fi'an kiro kiin moom yaam jamano fe ndiiki ñaare we fiyana sax den na ngasang to den na leyanang pro. Ten refu ye o seentuwanga kaaga rek fi'an kiro kiin paax. Ko refa fo kiin xaye ta gara weeru no o damtan to roog sooma tax o ɓisan mu refeerna roog sooma tax ten na eetkango mbas. To kene fop ka may jamano fe ndiiki ten na eetkango yaqa ten na eetkango sosana ten eetkango leyanang to oxe refoga faak a kañoogong a gidmoogong xaye oxe kañoogonga faak fa fede faak ten na ŋañitang xaye. O kiin koy waagirang o kaña faak fa fede faak ta bugo ŋañang xaye. Ten refu ye wo fo xoxof itam xaye bo seentu'oona ye ke jeguma um fi'ananga na fi'ma rek fi'an kiro kiin paax mais fi'i to roog sooma tax to ande ndabid ne sunu borom ten xupu ku ga'oona. To o kiin koy xot ke fi'a paax ba jeg ponu ka waago yéex rek mais ku fi'a paax xana rabdongo ten. To kooro leŋ ke leya xame ndabid ne roog ta xup ku ga'oona na adna to o kiin te leyame ndabid paax te ka rewa bo no ɓasil an ref fapof te diw te cey fapof faaga de o kiino paax a re'u kaaga ka ref ka ando naye image fa mosu yo. To o kiino kiin wara waago soorale an i an me inoorona an wo refu an to kene ka jeg teen solo. Doomi adama toujours ma rek premier article andi an refo an me inoorona an me fogoona en même temps kene ka jeg teen solo. Ba dara maya kidof ba dara maya kidof wo ke rooga lasonga ƴuf teen ande keke rooga lasong o dam teen gima roog to ande roog tena ci'ta roog tena xañta ku kiina jeg ka yasam te gara malong parce que mal ne xupu solo ta may ta barke a neewa barke a xupu ta may to barke e ten refu ye ku jeg ka jeg rek fato tegin na ɗatale tegin no ndigil to ande ke waroona jeg ku li ale avant o xona xano jegin roog tena ci'ta roog tena xañta. Ndaa koy toujours ma itam waro soorale a ana jega ten solo. I jamano fe ndiik ka jamano fa ando naye jamano fa ndey wara refu i to wiin we mbaru ngorgorlu a ngorgorlu woyo a paax a paax a paax a paax ande an na ku ga'oona meen rek xana fag to xana ndeta leel jeg no ngulook wala jeg keke financer ka ando naye vraiment ko calculer a keke financer ona moom a maya. Ndaa koy itam Ndiiki itam jamano fe ndiiki devaluation jega, parce que koy itam o calcul angan xaye ne wiin we ɓaat toog na ɓaatake ndiiki, ten refu yee waaga fog groupement ke ga'a, groupe ake ke ga'a, a jega ma ando naye a yaqa nda a jega ma ando naye owey ngena nda. I axa, groupe ake a jega maade yaqa nda a jega maade ngena nda i, parce que weena ngena nda owey ngena nda, mais weena yaqa ka yayaq we koy dena ku ga'oona rek ten leyong no combat ke yite passer na im leynge ku ga'oona rek xana jeg teen waana mbaasa. Serveur ne sax bes nu rooga fina serveur ke mbaax mbay anda me kene xan i mbiyo teen ɗaap, yaam koy comme ke i leyna emission ne yit refe pour gar doona kiim rek nan gilwa feca. Fok i njetaay kamane ka i yokrita ino kam in to ga'a groupe a keene mbay mi kam jega teen information ka ando naye ka ɗoma xam lool, te ref waxtana kam groupe xota xa audio no wiin waan nan wiin lakas. A maya. Keene fok i mbiyo teen. A maya, a jega teen mayu wa Aliou njambe ley kam groupe, parce que anda ke te ref na xan i mbiyo teen ɗaap. Ten ref ke leyonga ndiiki rek, anda ka jeg wiin wa ando naye ngenan ke to mos ke ngenan yaqa andu yo to yaqa ngot ko anda a nda koy waaga ga onga ga xaye de mos ke ndeysirano dara, parce que o kiin maten oxe na yaqa xenan kiro sosana o kiin, parce que Aliou ma wagumo mi fo wo muy mbaxtaan na waxtaan le sutur ko leng na in sutun. Kaga jega. Waxtaan i ndik faley fe sutwanga ta fi ko leng na in sutun, mi koy mbay leng soom xaƴta kiin na adna te ref i ley tig te sutafil o kiin ko jega bamelu biir. Kem leya fa Aliou ten warmo ley fo ten, kem leya fa Simer ten warmo ley fa Simer, o kiino kiin ko jeg ke waroona ley fo o kenof, mais ley fo xene xaye rooga feed o gar ley man kaaga ka ref fa ando naye refe tig gor to kaaga o anta ngaan o kiin rek te gen mana classer en o xene neta leya o ndeɓanong o gara nga me te ley nge netal rek fadi mbad a feeta nga ta atiidong lakas to keene fop ka ref ka ando naye éducation fa warna waago fi'a. Ten refu ye wiin we mbaxtaan ta kam groupe o xot xa audio xe ɓekin o kiin mbala o gar moof o kiin o leyne nan gilwa diw ka contre ong ka fañong diw yoone fo wo wala xoyo kiino xe fi o parleur, wala xoyo kiino xe fi o parleur te moof o moof, kaaga fop refe a pi no kiino paax to oxey kam in. Ndigilo kaaga ndigilo. Oxey kam in a ñoowanoyo a mbiyan to refe ɗat we jega waana mbiyan ka ref jega wa ando naye kam in xaye yaq soom a ndeftu kam fe yaq rek to ponkol ne ga'oona koy Aliou te ret o volanga xesa ley xano yaqin ko jala xoxof waagino yaq roog ten na xendana kiin roog a xendananga domi adama fe te xendan na jaɓino ke ando naye roog ten xendandun to keene mayu ka jeg teen ka ando naye koro leŋ ka leyaame nangi ke moƴna bon yooni fo yaal warsak ba jeemo xañin yooni fo ten ñaam warsak fa ten o roog na cooɗa warsak ona xañan wona xija yoon fo ten ñaaman warsak fa ten, parce que ten refu o kiino kiin ka jeg ke roog a ci'na, ke roog a ci'na kiino ko buga ngaan o xaƴo ten xes rek xam yaqano ten naxa xooxof to wona jeg ka na feɗanonga. En tout cas a jega o njiriñ i felanga rogal xan i mbiyo teen ɗaap mi moom ken groupe WhatsApp ake ka ɗomaxama loolo yaam itam ka fop a mbog na mi koy daawiram yaam fogim no a groupe ndaa koy xeƴna itam file ka i mbodna tajo ke leya fok itam wiin we ndiisa in tem ka i mbarna mbaxtaan ta pour wiin we moƴo yoqwa kamane yaam fog no groupe mboolo muum a ndef kamane mu kiina laytina o xot falayum jo'tino lakas waanino mbiño lakas kene itam ka ref parƴu o retanga bo ande groupe le fogoona reftikiro ma ka jolna xota palay no wiin waana o sutu groupe la yaam kaaga o fi'a den wa mbog na groupe la fo a an anga ye naaga ñoowta de sutong ma mbadnikoogirang kam den. Caxaan it a wata ndigil a jofel fat i leyra ndigil to roog soom a tax yaam kaaga soom waagu tax i mbaan ndaa itam kaaga waagu tax wena ñoowa no weke waag na yaq a suptuwo. Felanga roog a jega na saxta même serveur ne xenange teninga kar inchallah xam utiliser o téléphone waago permettre oxu bugna rokiid ta rokiid i njetaay kam fe a felanga roog o yaal. 23h47 i ndet nan giloox kene ndako numtu wiid na Zik FM 89.7. Yerwago ye jabar wan ke xeƴa ɗana ye, yerwago ye jabar wan ke xeƴa ɗana ye, yerwago ye Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM. Zik FM. Zik FM. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Dede se muju lani masale. Dakar. Zik FM. Khady Diouf Yerwago Diofior arrondissement Mbaykalong Kimalek fogum a jega ma ɓisang a jega itam kata wetandang refa kimala ando naye danaka wa leyel saxe faal we moƴno mbug sereer ke ma ɓisang. Ya Khady, Khady Diouf Yerwago, yasam yaalo xe yirmin ya Khady. O leyna ndiiki yo rek na kimale eetuna tig te ref maire Yande Codou Sene, ten ref Khady Diouf. A fiya jega ka te fina no histoire Ndiom. Mi fene fudana num entreprise o calculer ngan xaye gigim we maya ndaa we sutoor na no ten a maya trop. Ten refu ye a jega mayu ka te fina meen no culture sereer, a jega mat ka te jalna meen no culture sereer. Te ref comme départ fe rek kene i ley'ina départ fe ɓaat ka arrière no ku waaguna ref na adna fiyan na adna nangi wetan wa bes feene pour que xaƴ ka a ciinjo feet te waago wetan wel o jal meen empreinte ka ando naye weec kaan kaaga ko kiina jalan faak so xaye gar kaa me refu meen fi'i bo ref meen ten xupu solo to mayu ten kene ngutatira. Mbay kalom gar ke xaye wo foofa jifi tig we ke te fina de mbay nan ke leyonga jirnda retum le 18 alxames rokum jirnda rok suk Mady Dieng maxey simnan anda zone fene Dionewar a genu zone fene may ke roka zone fene andona le simna o foga nuun fop ke xotonga Niodior bo fa Yaako jirnda simnama den we ando naye den gen Diamniadio gefa mene fop bo fa Yaako Ngadior mene tout gari itam Thialane faak re um Thialane, Thialane Jubaleng rokum Thialane rok Jumaleng Thialane samedi dimanche soog mo gato yengole Aliou ku waagona jala na adna mbala ku waagona jeema na adna o fi'an fi'en te mos pour o feet ten taxu. Khady Diouf Yerwago fa Ya May Demb Ngom den nde'u meen ñaana Khady Diouf rooga yirmin Ya May Demb Ngom ñaana roog o yaal oxe wasin meen. O calculer angan no émission es ten um wetta cassette indicatif te ref Ya May anda ke taxna no gigim we xaye na ngima com xaye Sénégal o xaaga refat teen o maak te jeg ka te fina no histoire Ndiom o fog Ndiom a mbar u ngestu win ndaa wiin oxe xewna xe soom a andu yo to ku na calcul na xaye waxey meen xaye coowel nangi soorale a bes faaga o feet to keene ka war o waago sooraleel. Aliou koy ko refa no adna jamano manque de conseil a yaqanong mayu parce que mayu xana ngara no fof ley kirang ke refna réalité ley kirang ke na jofa kam ley ona conseiller o kiin ba conseil in ke xaye conseil in ke mbamir na ando naye a ƴufa nga mbamir na xana geen kaaga ten refu xam xam to kana jega ten solo ten refu ye toujours rek o kiino kiin nangi soorale a o feetola parce que weeke koy ka jeg teen no njom xaye a felanga we ndefna meen a mbi'a xaye weeke den njalun o lelonga ndiiki rek culture ne i eetu um leynge culture o refanga teen tig we njal ina faak den i ngaru ndoya wene ngar ka o feet itam fada ndoya ke xaƴeena meen ten refu ye no ku kiina refna rofi teen rof teen no fula rof teen no fayda to ñoowdan ande weeke a njala ke ando naye kena mbarna mbi mission den a mbi'a mission den adna koy rof teen leŋ refu teen ke waroona fi a garanga fi'een to te mos ande o feet o retanga itam xana betandax le fi. Khady Diouf Yerwago a reta ndaa bo ndiik ko nana xa kasetum a tegel to we te former na we ndeef na ten no gigim a ndof ten xaye ba ndof ken a kanam a maya ten refu ye kiin no ku waagona waago ref rek nangi soorale a o feetola a jega ten solo i parce que o feet moom ka naqanel ka naqanel de i ndaa koy Zik FM. Wene ke jeg reyna chance den comme nena ndiiki ke reyna chance no weeke fo wene fogre. Wene ka jopir technologie. Ndigilo. A copra kurp. Kurpa ke koy kam leyong ndiiki ye a jega maada ngenana ndaa xaye a jega maada yaqa. Te ref ndigil. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf, waxtu fa fadi mbarkata a soor nda koy a soor na ref keer na bo cey Diouf Mbaye Kalom 23h59 minutes. Aca i simna fop, simna koy o Tening Diouf, madame Camara ando naye vraiment itam ana roka kam émission ke in, simnaam fop mu kiina waag na ref rek nan gilwa in, i simnang leye itam télé la rek e fat wiin we a ndaman te ref itam alxames a refa à partir de 10 heures. Mbaye Kalom a re'u fo Aliou Badara Dieng meke it no émission kam ɓasil. Aca i simna fop mu kiina waag na ref rek i simnang no gonof fo simangolof. Inoranga meeke an moom o jeemo aca i simnan a paax, simin wena njala radio le fop, o xot simin ne koy cooxna président a Bougane Gueye Dany te simnan no fogole personnel fe fop, Madi Dieng in yaal Dionewar. Aca i simnan, simna personnel fe fop, oxu ana jala des média rek i simnang gonof fo simangolof, lim Dioum mbala ñako motin, mais i simna fog Sénégal fop i ŋaƴe o leŋ mbe na jam. Joka njal Diouf. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM. Joka njal a paax Mbaye Kalom Diouf o yaal Kalom, njoko njal a paax o fog sereer. Reɗo émission kam ɓasil meke na Zik FM 89.7, gidim fop jok fop a njal mboolem oxu jem no xoy to daawe in way ngidmang to mbaasnuwang itam nda numtu moƴo ngidma fogole nan gilwooguna. A felanga roog o yaal bo tening fe na gara 22h30 dam 0h, xeɗan roog o yaal a maadnoor na in, roog a gaye in a gay ɓasil ne, a mucla in a mucil ɓasil ne, mbindo koɓo ñaalo yengo. Roog fe jeg na jam toxu te fi'an na jam o jeg jam, xeɗan roog a foka te fi'an fop jam bo tening a kara felanga roog o yaal o fogole, xeɗan ino fop i maadin o yeng jam fo xiiwal, alhamdulillah. Zik FM. Zik FM Dakar. Zik FM.